Menjelang Hari Raya Idul Adha, penjualan hewan kurban di Sukabumi mulai ramai. Omset penjualan naik hingga 40%. Sejumlah pedagang hewan kurban di Jalan Raya Pabuaran, Kota Sukabumi mulai ramai pembeli. Omset pedagang meningkat hingga 40% meski hari raya masih lama. Sapi-sapi yang dijual di lapak ini didatangkan dari Klaten, Jogja, serta Solo. Tingginya permintaan membuat harga sapi meningkat. Satu ekor sapi dihargai dari mulai 13 juta rupiah hingga 24 juta rupiah. Semua sapi yang dijual telah lulus uji kesehatan. Sekarang harga sapi dari zamannya juga udah mahal, udah meningkat sampai 1 juta sampai 1,5 juta. Apalagi kalau sekarang banyakan makanya sekarang banyak di pemasaran itu banyakannya sapi betina yang dipakai sekarang. Soalnya sapi betina itu kejangkau semua orang yang kecil-kecil gitu, mau belinya murah gitu. Untuk mendapat kualitas sapi yang bagus dan sudah cukup umur, pembeli harus membeli lebih awal. Sapi yang dipilih merupakan sapi yang sudah mencukupi usianya. Ya kalau nggak dari awal, saya malah kan nggak dapat yang bagus. Pengen cari yang bagus. Takut harganya berubah gimana? Nggak juga. Kadang-kadang malah yang udah mau akhir biasanya harganya lebih murah ya. Jadi dari awal kualitas sapinya. Para pedagang juga mengeluhkan tingginya harga pakan konsentrat. Satu karung berisi 50 kg, harganya mencapai Rp150.000 dari sebelumnya hanya Rp100.000. Panji Aprianto melaporkan untuk NET.